Khapangni takhuk tei bukhuk song haino hai nokni bwskango belai kheno kirima sincha koktwma haino hai tubui phaikha. Belai kheno wanajaknai koktwma hai khe ba kirijakma kirima sincha koktwma. Koktwma khe omo se miya hor thanaio, miya hor thanaio kaisa achomsa bolong bisingni hor hai khe phainai lama odego bathago hor chwngo. Omo hai kheno miyani mampili phaimani achomsa bolongni CCTV bwskango, CCTV bwskango khopjakha je miya je chwngwi phaimani achomsa bolongni chwngwi phaimani. Belai kheno wanama sincha phiya aro CCTV tongo hwnwi bo saimaya na phiya belai kheno wanama sincha achomsa bolongni hor chwngwi phaimani mampili. Belai kheno wanama sincha tabukni jora rogo to kwbangmano Tripura haste gwnangwi swkal hwnwi bwthalaimani, mwtai atai hwnwi bwthalaimani, thwilai tonglaimani. Omo hai bo wngwi mano, phiya ba belai kheno wanajaknai koktwma, norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Naidi tabuk kaisa kirima sincha bolong phaisingni tamjani kuphur hor hai khe uri sini bito hapaio. Chini camera o obo kakha, abono tabuk chwng uansukmaya tam tam wngkha na. Naiya bidi. Omo iko bolong phaising phaio nahari. Omo tamo chwng tabuk uansukmaliya nahari. Iko. Iko omo tamo. Omo kaisa camera kakha nahari. Naidi tabuk kaisa kirima sincha bolong phaisingni tamjani kuphur hor hai khe uri sini bito hapaio. Chini camera o obo kakha, abono tabuk chwng uansukmaya tam tam wngkha na. Naiya bidi. Omo iko bolong phaising phaio nahari. Omo tamo chwng tabuk uansukmaliya nahari. Iko. Iko omo tamo. Omo kaisa camera kakha nahari.